Bloavezh mat deoc'h holl a-berzh skipailh Brezhoweb. Setu peadra da chom er goudor e-pad ar miz glebiek-mañ. Anaout a rit moutig an dañvad bihan. An taol-mañ er yad ba Keris, lec'h vo gwelet o pikol fest-noz gant lonad a bop seurt. Mat eo al levr evit ober anaoudegezh gant binvioù sonerezh a bep seurt. Un tammig treut 'm eus kavet an istor memes tra. Met un dra 'm eus kavet interesant, lizherennoù bihan a zo bet silet 'barzh an destenn evit sikour da lenn brav. Ba Bro-Dreger 'vez kavet kañfarted ha pikoù zo unan 'vat. Aes zo chom 'ba Louaneg d'ur mare ma ne oa ket aloubet ar vro gant touristed hag eil-tiez forzh pegement. D'ar mare-se 'vije c'hoazh menajoù a vije c'hoariet bouloù hag e vije kaset ar vugale d'ar pañsion 'ba Lannuon. Ha setu pezh zo c'hoarvezet gant Pikoù, just a-walc'h. Ur blijadur ivez memes ma c'hall bezañ live an droidigezh un tamm re uvel. Un de gwir ne ouie ket kalz a dra a-zivout sonennoù hag ar vro-Leon, peotramant mar doc'h kurius ha didennet get ur muzik hengounel, rekiz eo deoc'h selaou doc'h ur CD-sañ, deit er-maez ur blez paset hag anvet Lin Marne. Embannet emañ bet ur CD-sañ àr-un-dro get Dastum ha Dastum Bro-Leon. Hiniennour Lin Marne, peotramant Herveline Breton, ur ganerez ha tremener e Plougerne, ha ganet er bleaz 914. Klevet e vo amañ bouer Lin Marne hag àr-un-dro bouer kanerezed ha kanerion a-vremañ, tud o deus disket ha gwraet ha kaerioù sonennoù Lin Marne o dra. Uioù pou plijadur da selaou de ton m'en assure deoc'h. Blez amateur, plijadur ha levenez ha karantiñ betek fin ho puhez. Bien deus ar Rosko qu'il fait beau marcher. N'eo ket destumet en e vro ma brunette. Va daoulagad ruz ha pikoù zo rimimi mon frère. Va daoulagad ruz ha pikoù zo rimimi mon frère. Na pa ziwano ar pourrigo do farde fardo. Gant Brezhoweb ez eus bet savet pilot un abadenn nevez anvet Penaos c'hoari ha gouestlet da c'hoarioù taol. Ar pal, ober anaoudegezh gant ar c'hoarioù taol aes da implijout e brezhoneg, en ur zizoleiñ ar c'hoari, ar reolennoù hag en ur welet an animatourien o c'hoari ur bartiad evit ar blijadur. Amañ kudenn ar bed, e lakaan ma c'hartenn, mat eo. Pe em eus c'hoant lakaat ur gartenn war ur golonenn, ur gartenn e-kreiz. Ok. Hag pa tiskargan e kuzhan ar gartenn a zo a-dreñv an dra-se a zisplegan diwezhatoc'h. Lakaat a ran tri amañ. Ya, Eus an amañ ne, ne, ne lanchet lakaat un daou, ma 'm eus komprenet. Non, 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 achu eo bremañ. Ar video kentañ zo gouestlet da c'hoari Lost Cities Duel. Neuze kit da zizoleiñ ar c'hoari-mañ ha ma plij deoc'h abadennoù a seurt-se, laoskit un evezhiadenn evit reiñ ho soñj. Board Game Arena a zo ul lec'hienn gumuniezhel ha digoust e-lec'h ma c'hellet c'hoari enlinenn gant mignoned pe tud dianav dur bochad c'hoarioù taol. Bout zo ouzhpenn serkant c'hoari ha tri-ugent ha tost 10 milion a c'hoarierien enskrivet. Ha peogwir ez eo ul lec'hienn gumuniezhel eo bet troet al lodenn vrasañ deus al lec'hienn e brezhoneg. Traoù zo a chom c'hoazh e saozneg, met deoc'h-c'hwi da gemer perzh evit klokaat an troidigezhioù hag evit c'hoari evel-just. Ur chadenn video eo Petra c'hoari ganit, met ivez ur podskignañ kinniget gant Tornoz hag Ikezik. Lakaat a reont ar gaoz war ar c'hoarioù video. Padout a ra etre 30 munutenn hag un eur. Ma fell deoc'h gouzout hiroc'h ez eo bet graet ur video ganto er rummad Bet ar brezhoneg. Tu zo deoc'h adkavout ar podskignañ-mañ war ar platformoù selaou. Setu un tañva. Bez zo bet ar Games Award. Ya. Nebeut devezhioù zo. Ya. Diriaou da noz. Fin an noz setu. Etre diriaou ha digwener. Evel just sellet peus war-eeun. Ur c'hoari auto le gavet bourrap. Dor de ruiet eve aojet abadenau gwestlet de roariotol un tameut e pebler bar vro. Ba bro an alre eve aozet un nosver roariotol jet kerlen sten kinna bep pamzekte d'ur meur etre erreur a deg ur de noz. Ba en bond eve aozet un an bep daoviz etre diver anter a bimber e sal kerliwen jet ur gevrediger ur sklerigen. Ti ur vro-leoun e ganigedor roario ur sul d'ur boarzek a vigeneur etre terreur a pimber d'an ba café malok. Kochti Sandbriek eve luske d'un an bep miz etre erreur anter a guneger anter de noz hag un abaden jetan vo d'un drizek a viz jenner. Ba djwengan eve bep djwenner demeure ur miz a dal serreur anter ba ti ar vro djwengan. Hag avet achuain mardor kochte kawan e vo posub d'or monet d'or levraoueg de nao a vigeneur a dal serreur de noz avec du noz ver prientet jet ti ar vro treger gwellow. Ma ve aozet reo aral jenor an inche bar listen kaset doum ur pervegret jenor drebostel pe evergadenau avet bout la ar wel.